An nya ka kana ti dawo. A bi di o. Nana n piriba. Na ma bia bindi m-bala. Ka bia bindi bo n-ti ka a bi zaŋ li yiŋ n-kpaai li bahi yiŋ ka zaŋdi li na bandi. N ŋɔ yaa, chɛ ka man pun kpaari m bindi bahira. Chɛ ka man pun pa kpaari m bindi bahira ka ti kana nti kpaai bahi. Ŋun ʒiini kpe maa ka lahi ka o be. Ma ka ti zaa ku tooi niŋ li. A ku bo binshɛɣu zaŋ ti nyin labisimi niŋ a. Bia bindi ka a yɛn kpaai bahi shɛli polo. Ka mi gba ku kpaai li bahi shɛli polo. A ku niŋ wula? M piriba di chɛ ka m mini a m mali ŋun gar a, m mali a ti ti o yiŋa ka o gar a gba. Bee a bi mi ma? Nyama, bia bindi ka di lan ʒiya ni ni n zaŋ li chaŋ ya polo ti kpaai ba. Chɛ ka m mi yɛn kpaai li bahi. A mi kpaai m bahi kpe a ba gari m ba. Yaa yi kpaai li bahi kpe ŋɔ a ba di o gari m ba. To m yɛn kpaai li bahi. To ti n gari nya. Yɛn kpaai li. Zaŋ baanjira maa labisi. Yɛn kpaai li. Zaŋ baanjira maa zaŋ li n labisi. Zaŋ li labisi di chɛ ka. Kpaai li buɣi. A saha ka bini maa nyaŋ. A bini maa nyaŋ ya pam. Wula. Ŋun yi be kpe maa laa ka o yi be. What? O ti kahi n-dima zuŋɔ dabisili ŋɔ. Lauratu! Lauratu! Naam, bɛ ma. To n kom zali ma shinshaɣu na. Bɛ ma ŋuri wula? To n kom zali ma to n ni ka nyam. Na wula? Ka n dima zuɣu. Bɛ ma ŋuri. Na wula? Boya ba. An gari so. Wula wula. Lauratu shiri ku yuli mi ni zaa. An ka tira nyɛ n wum nyom din gari ŋɔ. A lula bɛ bɔɣili ni. N yi lu bɛ bɔɣili ni ba Laura a bɛ an gari so n kana ni o ti kpaai bia ni bahi ka n bo o baanjiri liɣiri o mali liɣiri na ka chaŋ ti kpaai bia ni ti su o kpaai bia maa zaŋ chaŋ ku yuli ma ni gari so an ku gari so o vaaga a mi o mi ka chani ti n li to n kumsa ka ne n paɣa paɣa n ni n yɛri maa gba bini maa kpɛrila noli n niŋ yom tooi za ka n paɣa paɣa n ni ka n bɛ ti je n kasi to zuŋɔ tariga di lan chaŋ baanjira maa lawa ti wumna na bini maa mi mali sisaa Naawuni zuɣu ka kahi n ti ma zuŋɔ din tariga kuli di lan chaŋ. N be mahimbu. A dee ka a tuma ma ni ka a daa chani maa? N chɛla baanjira maa. Kai, di lan chaŋ yɛla di lan chɛli tuma maa. Sɔhi maa n so chaŋ ka bɛ ti niŋ a shɛm maa di gbunni. Paɣaba ban yɛltɔɣa ni ku yɛli yɛltɔɣa shɛli ka di ŋmanila kamani a bi dirila bɛ zuɣu. N di chaŋ ka nya ya polo na ka ti nya n-ti. Naawuni n-dihir o dabili ninsal noli yaɣa ee mɔri ŋɔ bo di zuɣu lan chaŋ. Din daa be ma shɛm maa, ni chaŋ ti guhi n-guli ŋɔ maa, di bi taɣiri ka ti deei ti niŋgbuna maha. Yaa mi n-ne ka a nya koko kɔɣi n-nyɛ saɣiduɣu ŋɔ maa, yaa mi la yaɣiri yirina ka baanjira maa ni. Di chaŋ Naawuni ni dihi ti. Naawuni n-dihir o dabili, di zuɣu di chaŋ. Ka daa wuhi ma ni n ʒiya biɛɣu yi neegi ka n ʒiya m-bi nya nti ya, a ni tooi nya ma a ni tooi mali yɛlimaanda ti ma. A chɛ ba n chaŋ ha dee. A yi ma Mahamudu nya ma chɛli di chaŋ. Ee, m ba tari ba voli ma mi ni n kana mi gba di pun bɔro mi, di zuɣu chaɣ n chaŋ. Naawuni ni dihi ti. Tari ba bo? Ni bo wula boli o? M ba yi kpɛrila maa bi bɔŋɔ. Maa bɔŋɔ tari ba bo? O boli ma mi gba di pun bɔro mi, di zuɣu chaɣ n chaŋ tom ka kana yi chaŋ ka a ti baŋ ti yɛn gbaai shɛm. Di zuɣu di chaŋ chaɣ n chaŋ n ti wum boligu maa ka kana n gba di pun bɔro mi. Naawuni zuɣu a chɛ ka a ti a ka ŋɔ baanjira ŋɔ ka nyari sapuɣa sapuɣa ka ti daa ka yina ni chaŋ ka ti lahi ni chaŋ ka ti di Nyin dee yi di yaani ka n chaŋ ka kana vi ka a dihiri ma maa a ni chɛ n chaŋ tumdi la a tuma maa n tab zaa turi ma la sambani di zuɣu nyin dee chaɣ n chaŋ chaɣ n kpuɣi n soli. A bi yɛbi ŋmaa ŋɔ a bi yɛri n-chihi a daa bi paɣi a a ku shihi. Awa di naa wula maa lala nyɛ nyɛvili lala nyɛ nyɛvili a ku yaɣisiri ku yaɣisiri a ti kuli ya ka garisi o garisina so chibigi zuɣu ka di zuɣu m mini a ba Ti daa nyaɣisi pam yɛlimaŋli ka o ti kani ka o zaŋ alikauli zaŋ biri m mini o sunsuuni. Bɛ kaami na bi pɔbigi na. To yɛlimaŋli ka yɛli ni a yi ti pɔbigi na, to m mini ti nya ka a pɔbigi ŋɔ maa na, lala alikauli maa di tumi ni n chɛ ka a baŋ ka man nyɛvili maa na beni, man chɛ ka a baŋ di shee alikauli maa soli ni chani shɛm. O daa zaŋla yili gbana polo n-zaŋ ti ma ni Naawuni yi chɛ ka a ti pɔbigi man kpaŋ ka di paai ma. To yɛlimaŋli, eeh m mi ni zahim ti paai shɛm maa, a nyin gba ni ʒiya maa, a a yi polo, to a mi yi polo maa di tuya ni n deei n zaŋ lala gbana maa ti a. To di zuɣu n kanna yaa, n kuli ʒi kpe n kanna. Ma de na kuli niŋ maa n nini kuli suhi ka ma ma le bee n zaŋ so tiŋ yuɣu a bi nya di biɛni di biɛni a bi nya to baŋ maa bɔŋɔ n bi mi n bi mi bin sabi binshɛŋa niŋ di puuni amaa nyɛ ni tooi deei n zaŋ yuli a bee a ni zaŋ ti ka bi yuli bin sabila ka yɛli ka yɛli shɛm to di zuɣu binshɛɣu din bɛ la M ba tariba naa n-deei n suhigu. Di zuɣu ka n gba di pun kana maa domi maa pun yɛli ma di yɛltɔɣa ka di na. To amaa din bi sɔɣira din bi sɔɣira di tu ni n kahigi di yɛlimaŋli domi a gba mi m mini yi daa maa ni be wahala shɛli ni ka o wuli baanjira ka bɛ ti kpaari bina chiro domi ti ni ku ka din yɛn ti zuɣu. Zuɣu n di pun kanna maa ka nia nyɛla yɛn deela gbana maa n-lee zaŋ chaŋ ka ti ti kɔhi puli maa n-lee zaŋ golisiri biɛla biɛla ka dibu lee yirina ka ti dira. Ka yi ti kɔhi puli maa zuɣu. Bee wula ka a nya? Tɔ! Ee! Babili ni yuuni no shɛba ban bili ka wari bi mali maa o gba bi zaɣa ka o bili to amaa o yi zaŋ suɣuro ka o bili yɛla mi bi di o bili. Di zuɣu a ni yɛli shɛm maa, di viɛla, amaa n lee yɛn kpaŋsila jaande. Naawuni yu ka saɣi ka ti ka ka Naawuni bi dihi ti vi. A yi kɔhi li ka yi yubu maa niŋ. Naawuni yu ka saɣi di ti lahi labi domi Naawuni ŋun yi kuli yɛli ni wuuni m-bɔŋɔ o ni tooi lahi sheei di shɛgu to di zuɣu ninsalima pun bi bɔrila wahala Naawuni yi che ka di ti lahi labina yi ni bɔri shɛm maa di niŋ ka Naawuni yu ka di ti tooni polo maa n-yɛn kpaŋ maa maŋa ka di lahi daŋ ni bɔri ni zaŋ zali shɛli taali la. A wumya? Ami. Binshɛɣu din chɛ a yɛra ŋɔ maa, a yi nya ka nir ti du ti yomyom, ŋun tabiri ŋɔ maa ŋun mi tabo, o yi tab a ni du yom. Di zuɣu din beni bala. Yɛtɔɣa mi ka n zaŋ ti a maa. Naawuni beni. To. O yaa ni o yɛn kɔhimi. To Naawuni chɛ ka o kɔhi ka di niŋ di nyaaŋa ti nyɛla aliheri. Dadama o ni bɔri binshɛɣu maa di ku lan tooi viɛh o. Naawuni chɛ ka o ni bɔri shɛli maa ka di niŋ ti o. Mbe Mahmud. Mbe Mahmud. Wula a bihi maa. Alright. N labina. Ni sabigi bɛ luɣi yini shee. Ni bi chaŋ zuŋɔ daba ayi ka ʒii maa ni ni sawa. O puhira a bi bɔhi. Wala a ni gɔrim bɛ wula. A baago. Baago. Ma alaafee ka o gba. Ni alaafee. Ma ee a mi ka n ba yi kpɛrila n kpee n bala. Ka o mini n ba daa mali alikauli. Alikauli ka di nyɛla polo ka n ba daa yɛn ni yi ti kɔbigina ŋun zaŋ tima. Dini ka n chaŋ di gbana maa ka n chaŋ ti di. Polo wula polo yɛltɔɣa m-bɔŋɔ? M ba polo n-daa nyɛ li. Zuŋɔ poli ti yɛltɔɣa di yɛltɔɣa bihi yaɣiya o ka a bihi ŋun tari ba ka di nyɛ nimmoo yɛltɔɣa n-shiri ba. Ma di gbana m-bɔŋɔ di pa nimmoo ma di ku mali gbana di gbana m-bɔŋɔ. Naa stamp m-bɔŋɔ o o o o. Di zuɣuya bɛ ama ka n di yɛli kamani di yɛmi yi ti di n-lee kɔhili ka a zaŋ pili tuma biɛla biɛla lee bo tuma na n-niŋdi biɛla biɛla ka ti dira. Nyin kɔhibu ba ka hankali o. A zuɣu n-ti ni fa a lu a zuɣu a puuni. N kɔhi po bi a di pun lari yɛla ka kɔhiri. A chima i paɣaba yɛtɔɣa ŋmanila. Ya mari nyin yɛtɔɣa ŋɔ ma naa zuɣu ka n chaŋ ti deei li maa. Ti ni ʒiya diri wahala shɛli a yi zaŋ li kɔhi ti yi kɔhi li ka a nya tuun shɛli tumdi la di ku yirina ka ti dira. Babu. Ti diri ka naan ti niŋ yiko ti ni tooi da polo labisi di zaa ni. Ku gbubili ya ka n labi ti niŋdi biɛla biɛla ka a dira maa. A ku ka m bo tuun shɛli concrete ka n yi ni ʒira ka n yi niŋla wula ka ti na dira. Maa pun yɛli ni Naawuni n-dihira ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm. Amaa n kɔhi polo ŋɔ ŋuna polo maa ni zali luɣ shɛli a bi nya din zali luɣ shɛli polo maa. To din zali luɣ shɛli polo maa chaɣ ti kɔhi li, ti yi kɔhi li niŋdi biɛbiɛla ti yi ti nya ka ti dan zali di zaani. Di bi so n-chani biɛɣu kam ka bɛ tura bina kpaabu bina kpaabu ni wula n-kpaari bina chɛra di bi niŋ. Di zuɣu ku wummi n yɛtɔɣa maa mani niŋ yɛda. M mi polo nyɛli ti kɔhimi li n-zaŋ pili tuma naan yi ti yihi n-larigi ti ka ti dan zali di zaani. Zuɣu pahi n suhuri. N suhuri yɛla. Nimmoo zuɣu suhibu yula. N gba bi zaɣisi ka ti mali aʒia ŋɔ ka di zami guli ti mini ti iyaali. Bɛ ka la ka a ba ti tooi niŋ ŋɔ anfaani zaŋ zala. Ka a bi miri yɛli ka bɛ pali alikauli ka ti wurim ni di zaŋ chaŋ ti zaŋ kɔhi. N kɔhili ka ŋun zaŋ taai maa, ŋun ʒila kɔhibu ka m bɔri a ni ti zaŋ taai maa. M bia mari ma ka o bini n-nyɛ li. A wumdiya ni m bini n fali n-nyɛ li ka o labisi m bini ti ma, man mi yɛli yi ti kɔhi mi li. M bia mari di zuɣu pahi n suhu lu, man ma ni yɛli yi ti kɔhi mi li. Ti yi kɔhi li saha shɛli kam ti ni ti nya ti ni tooi dan zali di zaa. Di zuɣu pahi n suhu lu chɛ a ti kɔhi li. Zuŋɔ maa, ŋun ka ti yɛn nya ka o da. A yi kpɛrila nim maa bi ʒi so. Ba ni mi shɛba maa waɣira n-nyɛ ba zuŋɔ mi karachinima man di je ni n-kpɛri bɛ yɛltɔɣa. To waɣira nim maa mi bi bɔri nima polo pam. Di zuɣu ti ku nya so ka o da. Chɛɣu n zaŋli n moli red ball ŋuni n da poli ti yi ŋɔ nyaŋ ŋun kam dari pɔri ti yi ŋɔ ni piili nyilo n wuhi din za luɣu shɛli polo na yi niŋ ka tari ka o bɔri a ti yubu yɛn niŋ maa. Ka ti mali Fɔŋɔ. Kana kun bɔhi fɔŋɔ ni din ka ya. Ah, Alhaji Amaryam. Ni nyama n bilan mi hankali ni chaŋ ti niŋ chaŋ. Dagbaŋ mali nya? Dagbana alali n-nyɛ ma. Ashi Dagbaŋ na gba bɛ gba mali biviɛla ŋɔ. Ashi Dagbaŋ ma bɛ zaa mali biviɛla ŋɔ. A bara a dɔɣi ayi ka a yuli booni o? A n yuli m-booni Muna. Muna. Allahu Akbar. Yuli maa nyaɣisi yaa. A mi yuli m-booni Mudassir. Ba a zuɣu yɛn chɛndi la yuli maa n bolli Muda. N naa maa n di bɔri ni n bila kpuɣila biɛhigu yi n bɔha n niŋ a Mariam. Hali n suri yuya gba ka a di yi luɣ shɛli polo a ni chani maa ka tiri chaŋ yiŋa. To amaa pɔi ka n yɛn bɔha a mali yidana bee bɛ so fukumsi be a zuɣu? Di maŋli n na chanila school amaa m mini so m-mali alikauli. Student na nya. A mi yaa yaɣi ni a chani tiŋa. Doŋa di lan di a zuɣu alinsi. Naawuni zuɣu ka ya o di a zuɣu alinsi. Di di tu ni at least ka a nya moto bara bee ka bɛ nya driver ti a ka o duri a chani school. Ka a kɔŋ viɛli ʒiya ŋɔ ka a mini o beni ka o bi nya moto ti a bee n-nya lo driver ka di lan duhiri a n-chani ka a chani wuntaŋ yaɣa yaɣa ŋɔ ni. To di yi di niŋ ka a di naan tooi wum ti ma, dimbɔŋɔ din nyɛla binshɛɣu din nyɛ sauti ni maa sunsuuni. Imma a bɔra ka n wuhi loori duhibu bee ka bo driver ti a ka o duhiri a chani shikuru bee ka a bari moto chana. Ŋuna zuɣu yuun yɛtɔɣa ŋɔ maa gbuni, amaa n naan yu gba ka a di bi lahi chaŋ a ni chani shɛm bee ka a bi lahi kuli yaŋ ka m lahi chaŋ. Muna, ka n pun yɛli maa. A yɛli maa n wumya n wum ti to amaa ŋun paɣa nya ŋun paɣa nya n da zaa pɔra din dii ni niŋ ka sɔra akida ba amaa n suhu naan yu pam ka tiri shɛli namba ti taba so dii lee niŋ kaman kɔla n yɛla ni be luɣu shɛli polo bee ka a kɔɣili ma n yɛli ma n be luɣu shɛli polo ni to ka a ti bee ka a nya. Okay. Di ka taali di ŋuna chaɣa man deegi a dini yaa din niŋ ka n da Eunice ka n lee flasha. Aka aka Eunice. Okay, din bɔŋɔ nyɛla second number. Number maa nyɛla 024 Zero ala. 0242 075 720. A ku yɛli Mudassir. Ok, man pun yɛra yi muda ka yɛn a yuli maa zuɣu ka n tam to amaa eh pɔri ni n din tu yɛn zaŋ da Eunice eh a yi le nyɛ saha ka a boli ma ka ti ti fiila. Thank you. I'll be all. N paɣaya. N bila contract ŋɔ maa mana tum ka nachimba maa bi niŋ yimɔhi dabisa ŋɔ maa ni ka di ŋmanila di n bela slow din ka n kana ti inspector ashi na yɛn tumala tatari. Okay, ni bɔla. Inshallah. Thank you. Thank you. God bless you. Very, very, very. Go and check my room. Okay, then I check my room. But I think then cut the west cut inside my house. Voilà. All right. Well, so I'll man. Get to go back. All right. Bye. Ai wala ba. Oh, shabeti. Bara kuch na adi bin sha. Nun malt. Malt. You know, your wish is my command. Uncle Baron sha din kan. Jalan bazika ay ni tadang mai na kam. Yeah, it's true. Yaw. Wala kaya. Oh, too much. Ba kan da ko ne kaya. Oh, kapu yara kapu. Oh, sorry. Sister. Yeah, mommy, I'm going to say Al kane. Okay. Thank you. Sorry. Okay, cheer up. Thank you. Wow. Like, Man, you took tinti kucha tena belo shepolo ka fajia kan kullera ne kullera ka barwa ka wala kan kushin abla tora na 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 Sama bala ma azza kutum ka kuce tu kulla ka madana mbano ni ni tala yar ma abu mila shadin te ka te jala. Kai na onda kusa na na so much. So na kucha lola kam. So kusa. Asa da tiya ma nu mun na yi da iko in bala. Kai amini kama like na onda na ha. Ka saka na onda na ba. Na zo ana mi kuna min an kulin talla ba kan mana mbaro. Ni ya tala yar yo. Kan zo so mina yar ya. Ni ma mun yi dan ni jato ka ta ko yanzu ara. Simin be ba pa jato be. Eh, bere cha no balajo. Oh, abu che kan siba. Mami, ni sa bene ni te na. Sometimes yeah. No. Jitin man ko. Kaya. Be sha bien. Me to wala gam mara. Ma ta ta sha. No, like ni lere yuro mani chante pasha. Nda nye be sha bien ko. Me to wala gam. But le ko ba. Na wanda ta sa'ala. Ka ce sun ma ni yura yur shalma. Mbatahi. To. Mine na on do tum kam ama mbatahi na on ba na fili ta dawo ba shi mun sa'ala. But I'm going to It's not promise. Oh, so mama I'm trust all right, but kubar na. Okay, black kubar na nan ka bi Come on, kubar na promise ma ben sha. Okay. Mani ya la sha. Ka bi kama de ni mo ka ya. Ami be sha. Ne ma bi la. Come on, like yama, anya yele trust. Come on, so pielma like engineer yele sha. That's ani akumda zo go dal kan yanka. Bɛ ku laɣim mi mina ka n sɔɣi ka tiri paai chairman tiri zaŋ tiri ka. Kaman a nya binshɛɣu kaman tan shɛli so ni ti yɛn kpɛ mina sunsuuni dindali maa m paɣi bala ka n nya biri dindali. Wow. Ka di ku nyɛ a zuɣu m paɣi. Dindali ŋuna badar kam ni. Ai, ai. Yɛla yɛla ŋɔ. Muna, Muna. Wow. Hello. Yeah, hello, Muna. Yeah, kawa. Ala. Muda. Huh? Aba, aba. Okay, de ka tale. Na chuma ma yino ne tomba ka ba kana le. Aye na ku paage de aji sabata yeng ma dam pahare de ba kama yo. Ban ma. Law ma. Bi kanna. Dama ban sha'aw. An yabo. Ayin ba ma. Ngo drink ka ya ku da ka ku yama na yin surprise mama. Okay, okay, okay. Ne ne to direction. Ka zama number to win pana ne ko ni call ka yi. Okay, okay, na bu inda la ya. Okay. Okay. Bye. Thank you. Your boss. The surprise. Abdulatif! Boss. Suhama, tin sa zai kan bol bipuɣimbila so la. Asam ne na bol bi so. Eh, boss. Yɛn tima la o sani. Aw mi bo. De moto ŋɔ shafi yɛn bola laɣiri pahi di zuɣu. Ka a chaŋ a mi aʒi samata yiŋ maa. A ku yaɣi de n ba shi o yiŋ maa ni. Yi shɛli din pahiri dibaata maa. Ka zani ni zaŋ o namba zaŋ ti a o yuli Muna. Ka a kpuɣili ka o yina. So o yina ka a zaŋ shafi ni moto maa zaŋ ti o. Di zuɣu n yɛn bɔla 2 million pahi di zuɣu. Ka a lahi chaŋ ti ti o. 2 million n zaŋ pahi n zaŋ chaŋ ti ti o. A baŋ la o bali ka ka n yi chaŋ tiŋ lamna a mi o. No, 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 o baɣala. Ka ni chaŋ tiŋ n doli la. A be tɔŋ ni hali ni zuɣu mini dab chichi ta. Chama ni gbɔngbɔŋ. Ah, ti di nasara mi. Ala n gba sabi ni ni ban ni do. Yɛra ka ti daŋ ma ka kuli ka ya kumsi. Wula. Ka ti ka ti ŋmɛli gbama ka kuli ka ya kumsi ma wula bɔnna. Ismail damdi kpɛ ŋɔ bɔnna ka yɛra paɣa ka Ismail mi sa mali zaŋ di gbama la. Wula bɔn taha. Yi zuŋɔ a bi tima ʒɛri laɣiri. Bi bahi ʒɛri liɣiri di ku nyɛla la nya. Bɛ yaari kpɛrila duu ŋɔ ni yɛra a mi ŋun kpalim milindi duu ŋɔ. Ka a nam bahi ʒɛri liɣiri n yɛri ni nam bɔri ni di a bindirigu. Man pun dila bindirigu. N dila bindirigu a duɣila bindirigu yaa. Hɛ? A bi saɣiri ni ŋmani a nyɛ dihi ka chɛ tari ku a mi. Isma ŋun nyɛ dihi ka chɛ tari ku zaŋ chaŋ ti da bindirigu zaŋ di man ku lahi di bindirigu. Demi ka chɛ n waɣi ni wula. Demi a lɔŋ la tu ka yi ka yɛri yɛtɔɣa maa. Isi yin duu ŋɔ ni a bɛni maa waligu mali ma Isma isi yin duu ŋɔ ni Isma Isma yaa isi yin duu ŋɔ ni a bɛni maa waligu mali ma Dɔkta Ajaya ŋun zaŋ ti ma a tabigi shɛli polo bɔri 2000 maa ka bi a yi je ka yuuni li yin zaŋ n kpalaŋ pihinu ti ma so be luɣ shɛli polo m-bɔri kpalaŋ pishina ka bi ni ka nyin ti nyɛ kpalaŋ pihinu ka zaŋ ti ma. Mamburu ka daa daa tum samyoo m-bɔŋɔ mali binshili a nya tuma kpiɔŋlan Naawuni bi diri samli amaa ka yɔri li kpiɔŋlan Naa maa bi diri samli. A ni nyɛ do shɛm kuli chɛl o lala Yinde chɛl o lala Yinde ni nyɛ do shɛm ku chɛl o lala Chɛl o ka yuli mo A ni nyɛ do shɛm kuli chɛl o lala Yinde chɛl o lala Yinde ni nyɛ do shɛm ku chɛl o lala Chɛl o ka yuli mo A mi yɛli ni so di di vi ka ŋun bɔra gba vili A mi yɛli ni so di kum ka ŋun bɔri ni o nya nintam A mi yɛli ni so di di Gafara. Amara. Kaula. Hey. Na, Isma Isma. Ramu da fun yal na kan na. Ka ci an ta ko. Na ta. Bosi yin ta na mun na ni na. Wade ka yɛrɛ ma n bolo mo ko yɛ ma ne ne bini ŋɔ man yɛli a yɛli laɣari maa bee bumbo yɛltɔɣa la n bala ni n nina la. Eh, ni n bɔha la. Ok, n nina ayi. Ni ka nyɛ. A'a, n nyɛ n nyɛla o ni tima na n sani. Ni ŋa ku miri ya. Na n bi mi binshaɣu yɛla. Bari mi zaŋ sa. Ni bumbo sa. Bumbo tuma na di. Wow! Ka ba na nyɛ di na bi naai. Yamali. Eh, di na bi na gba. Woi! Naawuni zuɣu Ramu da ni niŋ mali o ti n chɛ ka gbali ni bɔɣu gbaai ma. Madam, ka di niŋ pin niŋ maa dama. Ah! Wow! Ni zaŋ laɣiri maa paai maa di kuli Ui! Bosi ŋun ni niŋ din gari la gba. Waa! Duma Naawuni, wow! Yamali ka a yɛri maa. Naawuni ka n yɛri maa. Di chɛ ka a ti nya moto maa gba. Bosi ŋun ni niŋ din gari la loori na be soli gba. Hey! Di chɛ ka a ti nya. Kai! Di chɛ ka a ti nya gba. Bunda, kai! Tila surprise, ni polo ka o yɛri ma shɛm maa. Hey! Dama, dama. Wula ka yɛn ʒini? Wow! Hey! Guess what? Mina ku guess ma, guess m kama nya. Okay, no pe guess ya mami. Ti ma la sa so ni be. Eh, what the wa ben ba ti cha si be. Okay. For man na. For man na. Yen surprise am. Okay. Apo ya. Kر kر ka ko. For ma for ma for dina ne ho. For ma. Ko be. Ti ma. Yeah. Oh, that was a WhatsApp phone. One point mahali. Oh, city. Moto kiss. It's a long story. I'm a put in a brush like that. Wala just today shall I die and come catch and cat in my shop. Hello? Ah, no can I did to be a mess in Nigeria. I don't want to can. Eh, I just Kaman ku chena som dagban do ala jimo. O ye o volma. Ban lamba la bo. Kula ka bo mo sira sha. Mo yela ma mi ba. O volma mbo ma yuli ka yelo ko yelba kamande bumbo kana na ka yen la un chan school. O ye no ne no nde nang mala amle ya ka. Ma ye ma mon som zen. A hal ba do ku chela kamande 2 weeks ai na tumbo. Kama non su ma bo su moto ko ma kan chentanga ma yin na jina dantuma O ma tin a tin ma chende ban yu anya be shaya moto ma e tu na relax ha moto ma cha ta zan na zo ban tana karata zan ka kunna n zon ma ma ne ko pa saka wannan ma wato ku zan lar mu muna dinyala ni papel bane sweetie mami na bor ma ka gomni to dim so moto ma cha ta Sweetie ma ma bu boro ku cha ka ti busi amene bu boro ma an ji obe shi o karni to gbaga ah o karni to gbaga ma bumbo kan no kan down yo ko en ka ha ban be yusu ba kan dan te friend ma ku yusu ma kula lapse ngo ma bo su so go mi no nje nkulu te ma sawara ka be ne na na ridi ti yim kan tin a ti ma ka ti san lapse ti ma ti yim kan tin oh ka ti ma ti ai karate za mo to mama ti tam na pa ngo da da din be la mo to ko cha lapse ti okay ti yim kan tin ti Zuma duk nye mutuma biana di se nyala lagre dal karne yeto achana dafa duk tuna chakar la ko man da kunjara man to ku suwa zo eh mami den di sonya vele kartni ya pa zo ka di sonya vele man jisarati nuku an jisarati man jisarati kula so moto chanto Sweetie na zo ma ku to lapsele eh da ma mbo so wonan ma kar ko ma mon phone ma za ka bo zo ka be lapse phone no phone na ku chele nde ku zala moto woran lapse moto ka dan ka man ka jabe an da wula ka nere da man ina zan na to eh to zo ku san lapse ai mama ina san lapse Ku zan labisi. Man ma maŋ ni zaa ni paai ni da ni da. To zan labisi, zan labisi. To ku yim di yaŋa ka ti ba, ma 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 ya barika Man na. ku ba ka moto lala. Ai wula. Mani yana zan labisi. Wula ka bɔri ni mana ŋmɛ naŋ kpee shɛm. Zan labisi. Niŋ yɔn yɔm gula mi ka ti yi wunta biɛri. Din so shaati maa ba. Sa di biɛri ni man ku ai man jɛni biɛni nuu ni gba. Zan labisi. Ka daa ku zan labisi. Ka di lee nyɛla a bɔrimi gari ma bee? Eh? To a mi zan labisi nini di kpɛli. A zan labisi nini na labisi. Wula ka ya na zaŋ moto labisi ka a jɛna a na saani. Dala moto moto jɛli. Ma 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 dala moto ma ka moto puuni. Zan labisi. Mamburu, kadalala utatu samyo mbongo malbeshi malbeshi la ya tuma jalana Thank you. I know. I'm flex there back. Ah, Nyama, you looks like Russia, Russia. To my lady suka jibolo. Jasmine. Wow. Lady mara ina agulo ana muna sanya. Lala. Yes. Aku ya ma fana. Ai so no bla ya dem vera mpa. Muna am pike muna na. Nya ami ni dola. I know na ni ne. Thank you. Do ma ami. Ah, nzo so ya kware fo chapter ma ya ne 15 million. 15 million. Kande ya ya ngela ka tuma la kande am manu ma wala de gina yupa. Ma am tan craft ni. Anam de nyara banjir uguri ka ti to mal ma. Ah, so la. So so I'm Andy. Ami, aku bilang favorite kala ya la ya la ngala ben. Ngala nyam ni tam de nyam ya la. I don't want to waste my time. Then yani bin shanga zan takari. Wara gbonvili. Ami yele so de No problem. Phone ma no kunya. Wara no nya ni So tam. a chang ni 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 ko zan phone ma zan ta. Ma de de browser. WhatsApp. De ba Dole. Nyele. Abang la asili chaka azan la ma zan. Okay, ta. Ma de browser. Mura you kill me. You get you, you go you get. Okay, baby. Oh baby. Baby. But what the hell? I'm Kumaga. Bye bye. Muna baby. At the level. Power to work to get. Yindeni nya dosham Choka kuchelo ti gama kan mala sama. Nínú la. Gẹ́gẹ́ máa kẹ́ yẹ́rọ ká fọ́ ṣe nínú la. Aláàfin. Lọ́wọ́ aláàfin. Kẹ́yìn kan bọ̀ yẹ tó a ma. Èyí gẹ́gẹ́ máa kẹ́ yẹ́rọ ká fọ́ ṣe la. Eh, kabno, na de su kabno. Denye den. Abiye bongo. Na wonna buhatama. Ami an bor na kurgma. An yulum bona muda be mahmuru. Ngir sa kabono. Aku yani isi yendu. Nye bumbo biya lagra biya on walnda. Ala ko hagono mo. Oh, Laura. Aya sa na pa buhama ngo buhamu. Amba bahara mo mi bla hatira mo. Nyine nyine amina nang sham halti de. Insana za shamu. Nyama nyul ka zabra mo. Ala bolma mamuruma na wonna buha. An yul mo no muda. Mine nyul ka zabra ma. Do ma ti ma lu no boni muna kan yul bonde muda ma. Am nyere de man taba. Ka bor na wurum le ka di kure en je. Tir. Yo, ka zaŋ Mahmur maa ni a zaŋ ti ma. Nyama, eh, eh, Laura, isi yin duuma. Isi yin duuma na, n bi bɔri isima, n bi bɔri la isima. Chama, isi yin duuma. Chama, ni yɛn nya duuma na, ni yɛn Ka dala yau da tun sam yo mbɔŋɔ mali bɛ shili Ka na ka o na yɛra zama ka yɛra eh na yuri ma pam bɛ di zaa nyɔrɔ wula ka ni yɛn ʒiya ka so mini so yuri taba ka ni ʒiya yɛra. Shɛba bɛni na a yi yɛn ŋmanila kpilinim ka bɛ ʒiba na. Nir mi ti yi tiŋkpaŋ o biɛhigu beni. Tiŋkpaŋ ni ŋun zaasa o yi kpe tiŋ puuni n-chana, to a bi zaŋ o chandi baŋ ni tiŋkpaŋ nir n-nyɛ o, to o nɛma yɛm na a ni baŋ ni tiŋkpaŋ nir n-nyɛ o. Baby, ahɛn, dee shɛli ti ni daa chani yaa ka a zaŋ ma kpe nti da nɛma ti ma ka yɛri ma di za ka o yɛra ni ni doo ni yuri paɣa la ni bumbɔ nti yɛn niŋ kaman naa yɛbu ni o convince ma. You know, yɛn promise a la binshɛɣu ka o ti lahi nyɛli gba ka di be o gari la. Bɔɣa yuuni ŋɔ ka Saudiya ka a yuuni ka a the miss ka a mi mi ka n ʒi duu ŋɔ ni ka yuuni. Wow! Muna! Baby, a ni ku yɛli ma final m-bala. Oh, nyama, ka yɛn gbaai shɛli. Eh? You know, kaman a nyɛla ninvuɣ so dunia zaa, man ni yuli dunia zaa, Naawuni nam am extraordinary. Wow! Man yɛra, I never miss such a girl before. Man na ka tib o. Bini maa niŋ ma ni di yɛli ni a dan. Ah! Naawuni so sheegi maa ka nyɛ pay Laura. Baby, a mi ni lala yuma ti fɔŋ ni girl so daa beni o daa nyɛla n gaŋ lala yuma maa ka o daa di. Ka o daa nyu. Laura ti. Naam. Ka mi o saɣiri simpa waribu saɣim. O mi mi. N yi o prepare nim maa ni. Nyam, n nyiri ni zaŋ simpa ni ka a yi ti o. Wula ka yɛla? N maa mi. N gbali. A bi mi daŋ bɛ nuhi ŋɔ maa so ni nuhi nyɛ. Mamburu ka dala yau tun sam yo. M be ya a mali malli cham ti zaŋ o. Ŋɔ ka yi kuli zaŋ o na gbali ni bɔɣu ni. Sorry, sorry, di di take care. Di daŋ paɣa ka yi kuli zaŋ o na ti pahi biɛhigu puuni. Di pa kpali ti mini binyɛra ko yɛn di. Yɛli zaŋ li zaŋ tam teebuli maa zuɣu n-yi yihi li sa teebuli maa daŋ. Kai! Laura ti pɔndi ma na Naawuni na bɔhi ti ma, ka nyin ka Naawuni daa nya ka nam ma? A ni mali o? Eh, nyama, eh, yi yihili sariya sariya, di ŋmahili ka di yi yihili n-yihi bia maa mini kpunkpaŋ maa mini binshɛɣukam ka di lu sariya sariya, bɛ ni bɔri ni di mi la ŋ-ŋɔ. I want to see your smile. Thank you, baby girl. You know, and you know, share darling now chill. Oh, you know, you said the tuma so kam mal wura. Then I'm just mina biahu. Agba mina pa min do su su no na yen kamalar pashe. Ti jam ba ta zungu. Ti sani ti lahi kuhibu taba, you know, kana ya, Naawuni ku I am, saɣi ba. Kana ya, I am gonna be your one love, I am gonna be your babe, I just wanna hold you tonight. Wow, you know, my love. Sani ti mini ba ka wari na di saha ko ya, I just wanna feel your rah rah, you know, di saha ka ti ma so practice, you know. A mi ni kaman di ma ŋuna a ku bɔri ma a shee yila, a ni ku yi yila maa Naawuni. Yila maa din dee bɛ maa yɛlimaŋli man forget man forget ma man ku lan teei binshɛɣu. A paɣa n ma bee? Nya zaɣ nyɔhi la nya. N pala ka a zaŋ a wɔbili chaŋ ti bɔbili bɔbili yi yihili bɔbili sibisi. A ʒiya niŋdi ŋɔ maa ni nya a yuya bee? Shɛli dee zaɣ bili na to ku mali yili maa di kabigirila yihili ka di mali ka o di. Ti gɔŋ maa ni ba hɛ isi zaŋ ti gɔŋ maa yi ti zaŋ ka n labi niŋ yom I hope they look Amaa ka yɔrili jaŋlan naa maa bi ti samli. Amaa ka yɔrili a ni nyɛ do shɛm kul chɛl o lala. N chɛl o lala. Don po ka a a a a niŋdi ka mali shɛli bɔɣu kana nyaanga zaŋ pa zaŋ ku zaŋ niŋ a mi o ŋun bi mi gba ni o zaŋ ŋun mali mi mali yɛra yɛra mali hey Nso a nyɛ maa di tɔɣimi di wula yɛtɔɣa Man pun yɛla ka niŋ ka bɛ wum ka di kabi nyingoli maa lala zaŋ niŋ zaŋ niŋ n ti paai ku chaŋ ti ʒiina gbaai goli maa o yaɣasa maa ni ka n nyɛ binshaɣu su maa muna I hope di chɛn viɛnyɛla you ah you also okay you keep on ŋuma ŋuma you keep on Mm, thank you. So ami a o sa to niŋ kom niŋ fridge ni. Eh. Pure water ma pipi niŋ kom eh, fridge ma. Eh? So, si zaŋ kom ma, si zaŋ kom. Silimiingi mali wɛl shɛli ni asuleti but you keep that. I hope the location A ku damdi tiŋgbani ka ka ti zaya ka biɛɣu ka ŋɔ maa ni ni wula? Amaa ka mira a niŋ ka nim bɔrili bee nim piɛrili ka di kpe a noli ni ni ŋme m-puhigi a nina ni. Di kabisirili ka yɛra yɛra mahi ka a dabisiri maa yaa woligi woligi. Ka mira di chɛ ka nim biɛlli gba fura ni nyaɣa ni ka a daŋ li doli nti di zaŋ niŋ. Ai di saha ʒii ku kani hali mini taali chɛli kuɣa ai ʒii kani ba nyɛ ka kuɣa ku chɛli kom din yɛtɔɣa muna ka bɔta kana n chaŋ o yiŋa ku kana zuɣu mi gari di ku miri goli n bala maa ka n bori shɛli to ka n ti lee zahi ka yɛn dee n nyɛ o zuɣu ka chɛ ka n kana ti dee n ti nyɛ to bolimi bahi mana ka n Ai, to nyɛma m ma niŋla lahiʒibu shɛli man zuŋɔ paai shɛm bala o ku bi kpɛna kpɛ man na ku yɛn tooi n ku sula kom ka yɛn chaŋmi ti zo so mali amiliya ka yɛn chaŋmi ti nyɛ o nya wula ka ti yɛn gbaai man na bi chaŋ nimaani gba ka ku yina ti paya wuli m ma ni o di kana ka n zaŋ saafe ti o. A nya ŋuna o daa kamam na ka n di shɛli ka zaŋ moto na ti wuhi ma alahaji so ni da moto ti o shɛm ka n yɛli yo labisi moto maa domin je sarati Muna ni ŋmala hali ni zuŋɔ man nimbila ŋɔ chihiri muni. Di niŋ lahiʒibu pam dama a mini Muna ni be shɛm maa so ku tooi kpe yi sunsuuni waligiya di zuɣu. Ma din lee nyɛ m booi tiŋ ni zuɣusaa m booi shee jeje ka yi niŋ yi chɛ ka n kana ti nya yaa mali o lahi. O bi kana man ni ku yɛn chaŋmi booi shee yɛn chaŋ yiŋ ti nya naa o ni beni bɛ ku pahirila suhuri a mi Paɣaba maa ba ŋuna biɛla biɛla n ku nyɛli a nyɛ bo di zuɣu nyin ku pahi n suhuri Kama wula suhuri ka n gba ni mi o ni yɛlo maybe din tooi nyɛla a mi ni tooi yɛlo n gba yɛli confuse o so a ku chɛrimi ka n gba nyo a nyɛ yɛlimaŋli ŋɔ n daa kana n daa bi suhi n daa yɛlo yo labisi n moto maa dama a mini o ni bɛ shɛm maa ka o so ku yiɣisi shɛm a nyɛ muna ni taai bahi n zuɣu shɛm. Kaman a mi mi zɔri ni ku beni, yino yɛn bahi ma la suɣuro ka n ku yɛli yino, Ti o ŋmaligiri n dali ma hal ni zuŋɔ. Ŋun ku bi lan go n-yi yili ŋɔ zuɣu ni. Di zuɣu yɛn chaŋ mi ti nya. A nya o ni daa ŋmaligi ŋmaligi shɛm maa yaa? N zilisi ni o be alahichi maa kɔbili ni. Oi, ŋuna ku saɣi ku. Man yɛri a maa, to dindali maa hal ni zuŋɔ, yɛma nimbili chihiri yuɣu, mali lala ka a gba zaa yɛri maa. Man zilisi ŋɔ be alahichi maa kɔbili ni. A nya alahichi maa mi? Naawuni zuɣu kam ka n yɛn niŋ ba, n ni niŋ ba. Bia maa mi, n daa pun yɛl o mi yaa, a kumdi bahigu dali ka n yɛn kani. Di zuɣu luɣili kam mini ba ni kpe, Naawuni zuɣu ka n yɛli ma, luɣili kam mini ba ni kpe. Kona kam ka n nya ba ni dihi ba vi. M mi ni alahichi maa liɣiri ka o zaŋ yɔhi ma. Naawuni zuɣu kam ka n nya ba yɛn niŋ ba. Man ni ku yɛli yɛtɔɣa shɛli maa paana, ka saha ka n ni miigi. No, di suhuri ŋuna, di suhuri ŋuna. No, a ni nya ba yɛn fara paɣa kuli ma ka taali nyɛli. Ihi, alahichi maa mi ni yɛn niŋ kilikasiya, ka kansi ŋɔ gari taŋkpaɣu ni ka chaŋ chandi. Zaa m-bala ka yɛtɔɣa shɛli n-nyɛli. Zuŋɔ man ni lan deei ni di zuɣusaa ŋɔ ha ti booi shee. Bɛ alahichi maa mi o yiŋa. Man bi mi ni man yɛri mi ni naan yɛli. Naawuni. Mi ni ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm n-yɛn zo yɛl o pam, ŋun o bi mali. Ok, di nyɛ shɛli kam ni labina ti kaaga, di nyɛ shɛli kam ya. A lee chɛ ka to a duŋ na chaŋ. Ai, puŋ a yɛn doli doo ni laɣiri ma wahala ka a yɛn ti. Ai. A nyɛ do shɛm kuli chɛlo lala Nyinde chɛlo lala Nyinde ni nyɛ do shɛm ku chɛlo lala Chɛlo ka yuli ŋɔ A nyɛ do shɛm kuli chɛlo lala Nyinde chɛlo lala Nyinde ni nyɛ do shɛm ku chɛlo lala Chɛlo ka yuli ŋɔ A mi yɛli ni so di di vi ka ŋun bɔra gbani vili A mi yɛli ni so Daa yɛn suŋmi ka sokam sɔŋ o hankali n tima na kpɛŋ ŋɔ domi m bi mi ni yɛn di fiila maa shɛm domi ninsal ni yi nyam ti yaɣi kaman Abilaham mi a ni yɛn di alizama shɛm n tɛha di nyɛla dabisili gahindi n zaŋ ti mini muna n yɛrila bi so n Duuma Naawuni ni na ka gahim o Dagbaŋ zaa paɣaba ni o kpee kani ŋuna m-bɔri ni a sumali ka sokam yɛra. God bless you. M bɔri ni n pula zamaatu zaasa ni kpaŋmaŋ shɛli n kana ti n niŋ tima ŋɔ maa. Di wuhiya ni n shiri mali yurilim zaŋ chaŋ polo. Domi ninvuɣ so ŋun mali yurilim zaŋ chaŋ niriba sani, ŋuni n-yɛn tooi laɣim zamaatu ka di ku n-sabi pii shɛli shɛm ŋɔ. Naawuni niŋmi alibarika niŋ yi ni, yi samyoo di be n Duuma Naawuni sani. Tɔ! Ka n yɛn zani ka n kpam sokam yaandi kpe ŋɔ yurilim nti chɛ ka n niŋ muna amiliya shɛli ti ni niŋ sɔŋ ŋɔ maa. Pɔi dabisi shɛli ni nyɛ muna, wallahi a mi mani n-daa su m maŋ maa ka mani yaɣa nyɛvili be N daa bi tɛhiri ni lala nira o be tiŋgbani ŋɔ puuni. M mi bi tɛhiri ni n ni boli mina muna o ni saɣi ti ni bɔr o shɛli zuɣu ni maa. Naawuni ashee ŋuni m-mi din sɔɣi. Zuŋɔ muna o amiliya ka n niŋ maa. And pɔi ka m mi o ti o saɣi ti ma n tɛha yili shɛli n kamana N suhi ka n daa yiindi li tiri o saha shɛli kam zaasa m mini o yi ʒini. Lala yilli maa n daa yi yilli zaŋ wuhi o n-tɛhi dindali maa yuŋ muna ni wuhi ma yurilim shɛli ni yiɣisina ka na ʒiya la yurilim. Ka m bɔri ni n yili yilli maa n-wuhi sokam kpɛŋŋo, Nyin ŋun mini a paɣa ka yurilim duu ka a mali gbabu. Nyin ŋun ʒi yurilim ka a bɔhim yurilim maa ni yili shɛli puuni ni yɛn yilli ŋɔ. Lala yilli maa mi n-tɛha net zuɣu ka n daa puhi ka bɛ sabi li zaŋ ti ma na. A ku nyɛli Africa, not talk of Ghana. Muna, I don't know. Wara an to pili ma bɛ ku chi pili bɛla. I would like to hear from you. Okay, Okay, thank you. God bless you. Di tundi sokam mali wayura. Dinin ti sum mini biɛhigu, a gba mini paɣa mini doo sunsuuni ŋuna yɛlli kam malila di kpaashee. Ti yɛm bahi taba zuŋɔ, di sani ti lahi kuli bo taba. Ti yɛm bahi taba bahi zuŋɔ, ya ti sani ti lahi kuuri bɔri taba. Wuntaŋ ti n-ti yina gba ya gba ka ti dabi furilanim bɔri taba. Ka goli piligi ti yaa paana, ka ti dabi buɣima bɔrila taba shee. N suhu ni yura, oh yeah, yeah. To miri ka a doli bɛ yɛli ya ŋɔ ŋuna, bɛ yɛri ya ŋmari zuɣusim di dunia. Di doli bɛ yɛli ya ŋɔ ŋuna, dama bɛ yɛli ya wurindi paɣa ni o yura. I am gonna leave you one love. I am gonna be your bed for. I just wanna hold you tonight. I just wanna feel more. Thank you, blessed boys and girls. Yila ai to yin de la tira pa. Annab hadiza no ka ko ko arabe la la daf sama on bor ni kap ta la la ka o te ka so kam yam ko ka za za. Am koy kan jini. De batune un yil special yila ngo. Arles ka tebe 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 wo yurla. Am e ti jini yam ko la n ti a bin nyura maa shɛli n basili tili ti n wuma gba yi nya ka o gba zaa o ku tili to social initiation mentor ka di chaŋ viɛnyɛla zaa ti ti. Thank you, blessed boys and girls. I would like to start asking my woman aunt, as you know. Anye do sham kul chelo lala. Nyinde chelo lala. Nyinde ni nye do sham. God bless you. Anye do sham kul chelo lala. Nyinde chelo lala. Nyinde ni nye do sham kul chelo lala. Chelo ka yulumu. Anye do sham kul chelo lala. Nyinde chelo lala. Nyinde ni nye do sham kul chelo lala. Chelo ka yulumu. Ami yɛli ni so di di vi ka ŋun bɔra gbam vili. Ami yɛli ni so di kum ka ŋun bɔri ni o nyaa nintam. Ami yɛli ni so di di vi ka ŋun bɔra gbam vili. Ami yɛli ni so di kum ka ŋun.